Qaasuitsup Kommuniani borgmesteri Ole Dorph tamassa. Qujan. Sooruna qinigassanngorteqqinnianngitsutit? Qivi, suna tamarmi killeqarpoq, aamma qinikkatut sulinermi. Massakkut qinersiviit tallimat kommunalbestyrelsimi ilaasortaaffigisimavakka katillugit ukiut 20 sinnerlugit. Aamma taakkunannga ukiut 14-15 borgmesteriusimallunga. Misigisimavunga massakkut ingerlareqqittariaqarlunga. Taamaattumik aalajangersimavunga Ilulissani Siumup immikkoortortaqarfia suleqatigalugu, peqatigalugu, tassa massakkut uanga piffissanngortoq tunuarnissara, tassalu massakkut taanna piviusunngortilerpara. Taava ukiut naappat borgmesteriunnaaruit sulerissavit? Suliassaaleqinissara ilimaginngilara, politinngoqqikkunnanngilanga, taanna nalunngilara. Kisianni takornariaqarnerup iluani ukiorpaalunni suliaqarnikuuvunga. Aamma taanna assut uanga soqutigisarivara. Massakkut Ilulissani annertuumik takornariaqarfiusartumi kalaallinik takornariartitsisunik peqanngilaq. Taamaattumik massakkut kammalaatikkalu Ilulissani najugaqartut isumaqatigiippugut massakkut kalaallit makittariaqalersut tassungalu inuutissarsiormut akuulerlutik. Tassa taanna naatsorsuutigaara ukiuni aggersuni aallutissallugu. Qaasuitsup Kommuniani Ole Dorph, qujanaq periarfissaqarfigisinnaatsutit. Qujanaq illillu.